Hmo no peb tsum los noj hmo na cov phooj ywg na. Hmo no cov npawg cov kwv los peb noj hmo ua si na. Yog hais ua hauj lwm los lig lig thiab ces kuj tso hauv YouTube ua si. Sawv daws nrog peb noj hmo na, ua hauj lwm txog ces ib yim teeb. Teeb ib co npawg tsis tau tuaj thiab. Peb cov peb tug nyob foom nqaim li no xwb na. Nqaim li no xwb, nyob noj mov li no xwb. Maiv tham nais tau no xwb os. Peb cov no peb tug no xwb, ob yawg puas hu leej twg thiab, ces hu cov peb noj mov na. Mời tất cả anh em ăn cơm nhá. Tối nay ăn cơm với cùng các anh em đi. Là cho nó vui vẻ nha. Sawv daws los peb noj mov, peb tab tom haus npias na. Cov npawg cov phooj ywg peb sawv daws haus npias. No xwb tiag. Peb nyob nram no ua hauj lwm ces no xav tias tuaj muaj kawg na. Sawv daws noj mov. Peb nyob no txom nyem kawg li, peb nyob li no xwb cov yawg. Txoj kev mus zos ces nyob li no xwb ces quay một tí, quay làm trong YouTube. Ob tug yawm npawg tsis nyob tid, yeej cov nyaj los thiab. Ces peb noj mov na, sawv daws noj li no xwb. Ces ntsib no na, peb noj mov tas lwm hmo peb rov qab ntsib dua na.